Eigenlijk tambe nos ta kere práktikamente ku mester bin un plan di urgensia pa produsí kuminda tantu na Aruba, Boneiru i Kòrsou. Dikon? Pasobra Aruba, Boneiru i Kòrsou práktikamente mayoria nan mayoria di nan alimento, mayoria fruta i berdura nan ta keda importá di Colombia, ke nan ta haña di Colombia. Awor, ora bo tuma nota mundialmente, ah, ora bo tuma nota noticia mundial, noticia etcétera, bo ta ripará ku Colombia no ta den bon situashon. Ku práktikamente un ora pa otro Colombia por disidí ku e por manda fruta i berdura na Aruba mas, e por manda fruta i berdura Boneiru mas, e por manda fruta i berdura Kòrsou tampoko mas. Dikon? Pasobra mas ku 2 siman pasá mi ta sigui notisia, anto m'a komprendé ku Organisashon Mundial di Kuminda, FAO, ta yuda 1,5 mion di pueblo konsumidó ku kuminda. Anto, esei ta nifiká ku Colombia mes tin mester. Ku tambe ku tempu ku no tin mas ni pa su mes, te pa manda pa Kòrsou, Aruba i Boneiru. No esei so, ora ku Organisashon Mundial di Kuminda, bo pensa e kos ei, pero so no sigui notisia. Organisashon Mundial di Kuminda aña pasá, no aña pasá, e aña aki. No, aña pasá, sí, aña pasá. Aña pasá, febrüari, Organisashon Mundial di Kuminda a saka un komunikado. Febrüari, el a komuniká dia 3 di febrüari, anto 7 di febrüari nan a komuniká, nan a publiká e komunikado ei. E komunikado ta bisa ku Colombia, entre e 20 paisnan Latinoamérika, ta kore mayor riesgo di sufri di hamber. Awor, si Organisashon Mundial di Kuminda bisa bo algu asina, ta kos di para ketu ne. Ke men di ku Organisashon Mundial di Kuminda a bisa ku Colombia ta bega un tempu ku no tin ni pa su mes te manda pa otronan. Anto, en bèrdat, bo ta tuma nota e informashon ku nos tuma nota dje siman pasá, 2 siman pasá, ku práktikamente 1,5 mion di e pueblo di Colombia ta dependé di Organisashon Mundial di Kuminda pasobra ta sòru pa nan kome. No esei so, mas nos tuma nota tambe ku Organisashon Mundial di Kuminda te ta yuda e muchanan ku ta bai skol ku kuminda. Awor, imaginá bo Organisashon Mundial di Kuminda ta yuda Colombia. Ta ku unda Colombia ta pará? Anto, tur e kos ta ku mester hasi Kòrsou pensa, Aruba pensa, Boneiru pensa ku seguridat di kuminda di Aruba ta na peliger, seguridat di kuminda di Kòrsou ta na peliger, seguridat di kuminda di Boneiru tambe ta na peliger.